ער זאגט אז שטייט אין מדרש, דער מדרש זאגט, אמר רב לוי, שתי פעמים כתיב לך לך. דער מדרש זאגט, רב לוי זאגט צוויי מאל שטייט לך לך. איין מאל שטייט די וואך, און רבותי דער עולם ווייסט אז די אנדערע וואך איז אויך לך לך. יא, ווי די אנדערע וואך? ביי די עקידה, ולך לך אל ארץ המוריה. אמר רב לוי, זאגט דער מדרש, שתי פעמים כתיב לך לך, איין מאל די וואך לך לך מארצך, איין מאל לך לך להר המוריה. זאגט רב לוי ואין אנו יודעים איזה חביבה אם השניה או הראשונה, אונז ווייס מיר נישט ווער איז מער חביבה צו די וואך צו די אנדערע וואך. פרעגט ער איך פארשטיי נישט, דו ווייסט נישט ווער איז מער חביבה? דו ווייסט נישט ווער? די וואך לך לך מארצך דער רבונו של עולם בענטשט אים ואברכך ואגדלה שמך והיה ברכה אלצדינג, די אנדערע וואך לך לך לארץ המוריה נעם א מעסער און שעכט דאס קינד, ווייסט נישט וואס איז לך לך איז גרעסער? דו ווייסט נישט ווער איז חביבה מער? הא? אוודאי לך לך מארצך אויך שווער געווען, ס'איז געווען שווער, אבער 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 דו ווייסט וואס וואס איז שווערער? דו לך, זאגט ער יא, אוודאי דארטן אין לך לך גיין שעכטן א קינד דאס איז שווערסטע זאך, און אוודאי לך לך דא אלא, אבער זאגט ער די וואך איז אבער די ערשטע נסיון, די ערשטע, די אנהייבן, דאס איז די שווערסטע. א מענטש געוויינט זיך שוין צו, ער ארבעט דעם אייבערשטן, ער געוויינט זיך שוין צו, צו ברעכן דעם יצר, צו פארמאכן דעם מויל, פארמאכן די אויגן, איז שוין איז שוין אלץ לייכטער, די ערשטע נסיון, ארויסגיין פון בלאטע, די אנהייבן, די ערשטער אין אנו יודעים איזה חביבה. ווען א אינגערמאן גייט אין די גאס און ער היט, ער ברעכט זיך, ס'איז א לך לך, ער גיט א טרעט אפ, די ערשטע לך לך, אין אנו יודעים, אונז ווייסט מען נישט ווער מער.